kui nüüd meenutada neid 30 aasta taguseid sündmusi, siis mis on see kõige esimene assotsiatsioon, mis teile tekib? Seda päeva nüüd meenutate 30 aastat tagasi. Esimene mõte, esimene mulje, mälestus, milline? No, esimene mulje ja mälestus ühtlasi on see, et oli kohutavalt palju tegemist. Kõik see kevade alates aprillikuusest kuni aasta ja suvi takka otsa ja sügis oli pidevalt üks rakkes olek. Kogu aeg oli vaja kuskiligi minna, midagi organiseerida, midagi teha, kus tuli pidada kõned ja rahvast nii-öelda üles soojendada, et nad kaasa tuleksid, kus oli vaja mingisugust, minul kui kunstnikul tihti oli vaja ka mingisugust kujunduslikku tööd teha. Nii et, aga selle juures on hämmastav see, et mingisugust väsimust ei tundu, sest see, mida me tegime, oli midagi sellist, mis oli hingele nagu rohkem kosutuseks kui nüüd kohustuseks ja tööks. Nii et ja mis muidugi mulle siia maani on silme ees, on see tohut rõõm, mis igal pool oli. Võhivõõrad inimesed tulid tänaval vastu, naeratasid, tänasid, ütlesid midagi positiivset ja toetavat. Täpselt samuti esines lausa uskumatud asju, näiteks siin samasse Mainoresse tuli mul tulla kuskiltki hoopis teisest Tallinna otsast. Ütlesin see taksojuhile, et nii Kuulbarsi tänavale. Tulen siit taksoga kohale, küsin palju ma nüüd võlgnen, Heinz, sinu käest me raha ei võta. Või näiteks sattusin ränga vihma valingu kätte Pärnu maantel, üks täitsa võõras naine tuli minu juurde, Heinz, tulge minu vihma varju alla, mul ei olnud. Kui oli meil midagi vaja, näiteks rahvarindel oli millegi asja trükkimiseks paperit vaja, helistan mingisse kas trükikotta või enam ei mäletagi, mis firmad ja ettevõtted need olid, kust me kõike abi saime, et lugu nisukene, et ma olen Heinz Valkrahva rindest, et oleks vaja üks tonn paperit. Väike mõtte paus teises toru otsas, siis oleks saate. Siis ma küsin, et aga palju see meile maksma läheb? Jälle väike paus, teid me ei võta midagi. Nii et see oli üks niisugune unikaalne aeg Eesti rahva ajaloos, kus me olime väga üksmeelsed, kokku hoidvad. Samas olime läbinisti optimistlikud, rõõmsad, tulevikku uskuvad. Nii et niisugust positiivset ja rõõmsat, seda on kõik see periood servani täis. Ma pareksin, et tol ajal, ütleme aastal 88, et mingites sellistes positiivsetes mõtetes oskasid ennustada ka, et see liiduga saab olema mingisuguse paari-kolme aasta jooksul lõpp või ikkagi arvata? Ei, kahjuks niisugused jah, et nägijad me ei olnud Igor Mangi tollal ka kelle käest küsida, aga tähendab, meis oli lootus, et midagi me suudame muuta kõigepealt, et midagi suudame siinses elus muuta ja paremuse suunas, sest nagu perestroika võimaldas järsku meil hakata tegutsema enda tahtmise järele, mitte selle järele, mida kuskiltki kõrgemalt öeldi ja kohustuseks pandi. Nii et ja esialgu piisas meile sellest õnnetundest, et me tohime rääkida kõigest Eesti minevikust ausalt, ilma kartmata, ilma midagi salgamata, et me tohime laulda kõiki neid laule, mis on siin pool sajandit olnud keelatud. Et me ei pea enam hirmunult üle õla vaatama, kui poetad mingisuguse ütluse võimu aadressil,
see juba oli midagi erakordset ja noh, mida me polnud oma elus kogenud. Nii et selle peale, mis nüüd kaugemas tulevikus kunagi juhtub, nii kaugele nagu me isegi ei söandanud mõtelda, mõtlesime, et teeme selle ära, mis teha vaja on. Ja siis juba järgmine aasta vaatame, mis edasi teeme ja niimoodi ja niimoodi edasi. Päriks sinna veel, et rahvarindest sai ilmselt alguse enamik Eesti liikumistest ja erakondadest. Et, aga noh, hiljem ikka juhtus nii, et osa neist hakkas ennast distantseerima pigem rahvarindest. Et, millega seda võib põhjendada? Oi, seal on põhjuseid palju. Seal on põhjuseid väga palju. Noh, esiteks oli selliseid, kes olid hirmus kärsitud ja noh, valmis kas või kohe Toompead vallutama minema. Rahvarinne kui massiorganisatsioon ei saanud käituda nii nagu üks väikene sõpruskond, nagu näiteks oli ERSP. Nemad võisid endale seal, ma ei mäleta, palju neid oli, 100 või umbes, võisid endale lubada igasuguseid selliseid ideid, mis selles sõpruskonnas olid vastuvõetavad. Rahvarinne pidi arvestama sellega, et ta esindab ühiskonda servas servani. Endistest metsavendadest kuni kompartei liikmeteni ja isegi seal rajoonikomite sekretärideni, üliõpilastest kuni akadeemikute ja professoriteni, töölistest kuni tippjuhtudeni ja nii edasi, nii edasi. Meil tuli nende erinevate arvamuste seisukohtade vahelt laveerides leida niisugune kuldne kesktee. Ja selle tõttu ka meie liikumine oli kogu aeg niisugune samm-sammuline, mitte jooksmine ega hüppamine, aga oli neid, kellele see ei olnud sobiv. Ja need muidugi lahkusid ja organiseerisid mingi oma sellise üksuse, võitlusüksuse, mis siis oli nende meelest see õige ja parem. Aga noh, nagu ajalugu näitas, see rahvarinde aega mööda liikumine, samm-sammuline tee ja lõpuks, mis viis meid sellise parlamentaarse strateegiani, et seadusranduse toel ja ametlike riigiorganite, nagu on ülemnõukogu ja valitsus, nende initsiatiivil saavutada seda, mida rahvas tahab. Ja demokraatia hälis, nende võib öelda. Jaa, me ja samas me olime ka demokraatia kooliks kõigile ja poliitika tegemise kooliks, kus juures me ühel ajal osa meist õpetas ja samas olime ka ise õpilased. Nii et niisugune täiesti paradoksaalne olukord valitses, aga kuna kõike tuli, nagu öeldakse, nullist teha, meil enne ei olnud midagi. Me alustasime kõik. Ei olnud me poliitikud, olime lihtsalt inimesed, kes oma erialalt. Ei olnud meil mingit poliitika tegemise kogemust, nii et kõik see, mis toimus, see toimus ääretult kiiresti ikkagi. Kui juba mõelda sellele, et aasta pärast rahvarinde loomist, kui tuli Tallinnas kokku Balti Assamblee, kolme Balti rahvarinde esindajatest, siis oma vastuvõetud dokumentides meil eesmärgiks oli juba Eesti oma riikas. Aastaga toimus niisugune meeletu hüpe. Hüpe, jah.